Puilano khajani mare kiching songno hambai ma yapharo. Tamni hwnba norok ano amoswk khe support khai tongmani bagwi. Hinkhe tini norokni bagwi haino hai kaisa belai kheno nangkukmani video tubui phaikha. Hinkhe norok o video no puilani simi paithak jora nai tongdi eba khwnai tongdi. Phaidi hinkhe chwng bisi lerogwi khwnai nailai siwano. Aswk nono poito khai hamjakmani, nwng ani no hwnwi. Aswk nono poito khai tongmani, ano karwi tai kubuni borok bai hamjak glangna hwnwi. Ano karwi tai kubuni borok bai thang glangna hwnwi. Phiya ani kaisa imang tongmani, nono ani logi song swnamnai hwnwi. Phiya nwng tini ani imangno swbai rwkha. Aswk nono hamjak tongmani, nwng ani hamjakmano tatal hai ma tongwi nwng tini ano yakarwi kwlangwi thangkha. Nwng kwrwi ang tongwi manya, nwng semanwi tongo. Nwng kwrwi ang tongwi manya, nwng siwi tongo. Hai phano se nwng ano yakarwi kwlangwi thango khe, nono tai tamo hwnwi se sajinai? Nono mungsa kok sajaknai se kwrwi kha. Hai phano ang le nono bwkha bai hamjakmani ba, tabuk ang nono doi pogwi man glak. Muitu mang se manwi tonganw tabuk ang nono. Hinkhe khajani mare kiching song norok tinini video no bahai wngjakha, bahai nangjakha comment khai sadi. Hinkhe tabuk phano norok ani channel no subscribe khaiyakho hinkhe subscribe khai rwdi, tai video no chajagwi tongkha khe ba like, share, comment khaina ta pokdi. Hambai.